Arthur, ne'z a ket mui. N'ho peus kavet netra abaoe tri miz. Ret e vo din skarzhañ ac'hanoc'h ma kendalc'hit e-giz-se. Digarez met ne ouzomp ket pelec'h klask, tu vo dit lâr deomp. El liorzh just e-kichen ez eus sur a-walc'h kalz a traoù. Tu vo deoc'h klask ha sur a-walc'h e vo traoù. Kenavo. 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 Da'm soñj ar re-mañ a gavo un teñzor. Ba, diaes eo da kavout an teñzor, hein. Ba ya. E vo kemer ur pal. Oh, torret 'meus ar mein. Cela. Oh, oh. Oh. Yes. Ouh, ouh, ouh. Well, he looked down at my silver chain. He said, I'll give you $1. Oh, sell, Robin, ur parch! Ah yeah, ouais. Un alc'houez! Un alc'houez! Sellit mat! Deus. Petra eo da vezañ roet? Ur gartenn teñzor eo! Tri pazenn a-raok. Unan, daou, tri. Pevar pazenn tu kleiz. Unan, tri, Hag ur pazenn a-raok. Eo dre amañ peogwir n'eus ket mui netra war-lerc'h. Ez eus nemet kroaz an teñzor. Setu ur kapenn. Non. Un teñzor! Un teñzor! Ouh, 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 ouh. Un teñzor! Mais mais ket dañjerus? N'afet ket mui! Eus gagnet! Kerzh kuit! Kerzh kuit Arthur! Gant ar madig ha buan, buan! Pelec'h eo bet savet? Ba, normalement, normalement eo, eo se en usine just e-kichen. Ya. Mm, delicious quand même. Mm. Tu veux mont warc'hoazh, Romain? Oh bah ya, mais digudenn, digudenn, Ah, ya. digudenn. Mm. Mm. Demat! Demat! C'hoant ho peus labourat amañ e stal Madigoù? Ya, ma vije sur emañ. Ya. Emaon o vont da bellgomz da'm patron. Donc, voilà. Allô? Demat patron. Me hag Arthur ne feront kuitat al labour. Gallout a reomp? Non mais n'eus ket mat ho penn. C'hoant ho peus kuitat al labour bremañ diouzhtu? Bon, kenavo. N'emañ ket mat o fenn gantañ. Lâret he deus ya! Youhou! Alors, c'hoant ho peus kregiñ bremañ? vo renkañ dit. Alors, leuskel a ran.